Читіген театрның тестігі чорығы Асхыс аймааның Индіркі паза Чоғархы Тӧӧ аалларынзар салылған. Андар олар олғаннарға кем светофорны оғырлап алған паза улуғларға миске туза ойыннарны апарғаннар. Иди Индіркі Тӧӧ аалдағы клубта ӱгренҷілерге паза орындағы чуртағҷыларға ӱгредігліг ойын турғызылған. Анзы пілдістіг, Индіркі Тӧӧ аалы хыринҷа Ағбан — Ах Тобырах хазна чолы тартыл парған. Мында чол сайлары пол парарына хорғыс улуғ поладыр. Аннаңар палаларға даа, улуғларға даа чол правилаларын хайди даа пілерге киректелче. Ол ойын полған светофордаңар, хайди кирек чолды кизерге, паза пілерге, орта идерге. А сірер чол кизер правилаларды чахсы пілчезер бе, школада ӱгренчезер бе аннаңар? Я, піс ӱгренчебіс школада аннаңар, піске чоохтапчалар прай ниме. Пістің транспорт кӧп, пістің остановка хыринда пешеходный, не, зебра пар, піс иди чол кизерчебіс. Анда правила дорожного движения чоохтанар, анда хынығ полған, медведь особенно полған хынығ. И тӱлгӱ хынмеен пірдее правилалар ниме идерге, и тӱс халған. Анаң аны алахтырысханнар, ол анаң начала, ниме, правилалар ӱгренерге. Читіген театр классикала ойыннарына хайығ салбинча. Культура министерство саринаң турғызылған пӧгін хоостыра оларға ідӧк ӱгредігліг программа тимнирге килісче. Кем светофорны оғырлап алған ойын ол чахығының пірсі полча. Ханҷа даа ойын пар, пу темалар хоостыра тигі чізе, социальный темалар хоостыра, кирексіністігі пу олғаннар ӱгредіг хоостыра, понимаю, прай пілзіннер, ӧрттең тың ойнабасха, чол орта кизерге, андағ піс тоғыс хайди апарчабыс, ол пістің хайди тирге нандырығлығ тоғызыбыс тигі. Мин сағынчам, ана, мының мындар ідӧк пасха-пасха ойыннар полар, хайди палаларды ӱгретчең чізе, оларға паза піс кӱстенчебіс пасха даа пу спектакльлерді, пу классиканы алза, олар киліп кӧр полчалар, хайдағ, понимаю, пьеса олар ӱгредіг хоостыра кирек пол парча. Палаларға турғызылған ойыннарда чайаачы устар иң пастап олғаннарның кӧңнін сизінерге кӱстенчелер. Оларның хайии хоостыра наа спектакльлернің темазы тӧріпче алай талалча. Аннаңар даа мындағ тоғазығлар прайзына киректер тіп санапчалар артисттер. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.